Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паянтан ӑшӑ пама пӑрахаҫҫӗ. Ун пирки Шупашкар хула администрацийӗ пӗлтерет. Питӗр ҫынни Сергей Лукьянов Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалласа ҫул ҫӳреве тухнӑ. Кунсерен аллӑшар ҫухрӑм парӑнтаракан марафонҫӑ Чӑваш Ене ҫитрӗ. СССР халӑх артистне, Чӑваш патшалӑх драма театрӗн ӳнер ертӳҫине Валерий Яковлева ылтӑн маска парса чысланӑ. Чӑваш Енӗн патшалӑх символӗсем ҫинчен калакан саккуна 18 ҫул каялла йышӑннӑ. Уява халалласа паян республикӑри кашни хулапа районта тӗрлӗ мероприяти иртет. Саккун тӑрӑх республикӑн гербӗ, ялавӗ тата гимнӗ пӗтӗм халӑх пуянлӑхӗ. Ҫак сӑваплӑ пурлӑха патшалӑх сыхлать. Сӑмах май, революциччен чӑвашсем Хусан кӗпӗрнин гербӗпе усӑ курнӑ. Совет влаҫӗ туса хурсан пур документсене те РСФСР символикине пичетлеме, демонстрацисене хӗрлӗ ялавпа тухнӑ. Чӑваш Енӗн пӗрремӗш гербӗпе ялавне 1926 ҫулта йышӑннӑ. Тепӗр 12 ҫултан ялав ҫинчи наци эрешӗсене илнӗ, Чӑваш АССРӗ тесе ҫырнине ҫеҫ хӑварнӑ. 22 ҫул каялла вара Элли Юрьев художник республикӑн ҫӗнӗ гербӗпе ялавне туса хатӗрленӗ. Ҫавӑн чухнех Чӑваш Енӗн хӑйӗн гимнӗ пулмалли пирки калаҫма пуҫланӑ. Ятарлӑ конкурсра Илле Тукташ сӑввипе Герман Лебедев 1945 ҫулта ҫырнӑ юрӑ ҫӗнтернӗ. Ҫамрӑксем Хӗрлӗ тӳреме пухӑнса ҫак паллӑ куна уявлама палӑртнӑ. Флешмоба ҫӗр-ҫӗр яш-хӗр килме кӑмӑл тунӑ. Ҫамрӑксем Хӗрлӗ тӳреме пухӑнса ҫак паллӑ куна уявларӗҫ. Флешмоба иртен ҫӳрекенсем те хаваспах хутшӑнчӗҫ. Волонтерсем пурне те Чӑваш Республикин патшалӑх паллисене ӳкерме хӗрлӗ, сарӑ сӑрӑсем салатса пачӗҫ. Ҫавӑнпа темиҫе минутран Хӗрлӗ тӳреме килнисен пит-куҫӗ чӑваш ялавӗ тӗслӗ пулса кайрӗ. Ҫавнашкал пуҫару пӗрремӗш хут иртрӗ пулин те ҫынсем нумаййӑн пухӑнчӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Чӑваш Енри Комсомольски районӗн тата унти 12 ял тӑрӑхӗн халӗ хӑйӗн ялавӗпе гербӗ те пур. Ҫак пуянлӑха ҫирӗплетекен свидетельствӑсене паян патшалӑх символӗсен кунӗнче парса чысларӗҫ. Янкӑр кӑвак тӳпе, ҫирӗп чӑваш юманӗ. Вӗсен айӗнче пулӑхлӑ симӗс ҫӗр. Унта 12 тулӑ пӗрчи вырнаҫнӑ. Ку ӗнтӗ районта ҫакӑн чухлӗ ял тӑрӑхӗ пулнине пӗлтерет. Вӗсен малалла аталанмалла, чечекленмелле. Ҫакӑн ҫинчен каласшӑн пулнӑ та Комсомольски районӗн ялавӗпе гербӗ ҫинчи ӳкерчӗк. Республикӑри ытти районсем хушшинче символсем пуррине ҫирӗплетекен свидетельствӑна каҫалсем виҫҫӗмӗш тивӗҫрӗҫ. Кашни ял поселенийӗн мӑнаҫланмалли пур. Ял тӑрӑхӗсен символӗсем ахаль ҫуралман. Кашнин хӑйӗн историйӗ. Акӑ Аслӑ Ҫӗрпӳел ял тӑрӑхӗн гербӗ ҫине пулӑ ӳкернӗ. Пирӗн паянхи кун сакӑр пӗве шутланса тӑрать. И ҫак вӑхӑтра ҫак Хирти Шӑхасан ялӗнче пысӑк кӑна, мӗнле калама, кӳлӗ пур вӑл, сакӑр гектар ытла йышӑнать. Пирӗн питӗ нумай пулӑ Канаш районӗнчен те килеҫҫӗ, Канаш хулинчен те килеҫҫӗ, тӗрлӗ ялсенчен пулла ҫӳреҫҫӗ. Ҫав мӗнле каламалла, и тепӗр енчен пирӗн тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Тутарсем те пур, вырӑссем те пур, чӑвашсем. Паллах ӗнтӗ, чӑвашсем нумайрах. Ҫак таса пӗлӗк, пӗлӗте кӑтартса парать. Ҫав вӑхӑтрах вӑл мӗнле каламалла, пулӑ вӑл никама та сиен памасть. Вӑл мӗнле каламалла, пирӗн ҫак халӑхсем хушшинче туслӑха тата ҫирӗплетсе пыма пулӑшать. Символсене мӗнле ӳкерчӗкпе пуянлатмаллине ял ҫыннисем те шутланӑ. Акӑ, сӑмахран, Комсомольски районӗн ялавӗ ҫине ҫирӗп чӑваш юманне ӳкерес шухӑша пиллӗкмӗш класра вӗренекен хӗрача сӗннӗ. Вадим Шипунов художник вара ӑна пурнӑҫа кӗртнӗ. Ял ҫыннисем хӑйсен ялавӗпе гербӗ пулнипе мӑнаҫланаҫҫӗ. Ку пирӗн ял историйӗ, пуянлӑхӗ теҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Чӑваш Ен делегацийӗ ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Алтайра. Республика Пуҫлӑхӗ ертсе пыракан ушкӑн Барнаулти больница комплексӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Аптека музейӗнче тӗп юсав ӗҫӗсем туса ирттернӗ хыҫҫӑн уҫӑлнӑ концерт залӗнче пулчӗ. Ҫавӑн пекех икӗ регион ертӳҫисем тӗл пулса тӗрлӗ ыйтусем сӳтсе яврӗҫ. Алтай губернаторӗ Александр Карлин Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулнӑ май икӗ регионӑн чылай пӗрпеклӗх пулнине палӑртрӗ. Тӗслӗхрен, ял хуҫалӑх тата туризм лайӑх аталаннӑ. Чӑваш Енпе Алтай хушшинче экономика хутшӑнӑвӗсем ҫирӗп. Тавар ҫаврӑнӑшӗ 500 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Алтайран Чӑваш Ене ҫӑнӑх, салма, автомобиль шинисем турттараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех аш-какай ӑратлӑ ӗнесем те унтанах туянма палӑртнӑ. Малашне тата ҫӗнӗ контрактсем алӑ пусса ҫирӗплетме палӑртнӑ. Барнаул завочӗ вара Шупашкарти электротехникӑна куҫ хывнӑ ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех культура ҫыхӑнӑвӗсем те аталанса ҫирӗпленеҫҫӗ. Барнаулта 2000 ытла чӑваш пурӑнать. Вӗсем унта наци культура центрне те уҫнӑ. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев ертсе пыракан чӑваш делегацийӗ «Ҫӗнтерӳ вӑрманӗ» акцие те хутшӑнчӗ. Мухтав мемориалӗнче тӑватҫӗре яхӑн тем лартрӗҫ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев, Республика. Чӑваш патшалӑх драма театрӗ умӗнче паян ҫынсем йышлӑ пухӑннӑ. Ҫар оркестрӗ, тӗрлӗ ведомство ҫыннисем ретӗн-ретӗн утса ӑсталӑха туптаҫҫӗ. Вӗсем пурте ҫу уйӑхӗн 9-мӗшне хатӗрленеҫҫӗ. Шкул кадечӗсем, министерствӑсемпе ведомство ӗҫченӗсем парада тухрӗҫ. Ку кӑҫалхи пӗрремӗш репетици. Ҫар ҫыннисем ретӗн-ретӗн тӑрса утрӗҫ. Ҫар техники те хӑйӗн мӑнаҫлӑхӗпе тӗлӗнтерет. Вӗсене уяв умӗн юсанӑ, сӑрланӑ. Бронемашинӑсемпе танксен йышӗнче «Катюшана» пурте палласа илчӗҫ. Пурӗ вӗсен йышӗ алӑран та иртет. Кӑҫал пӗрремӗш хут парада параппан ҫакнӑ Шупашкар шкул ачисем, Крестовоздвиженская станци казахӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Джигитсем хӗҫ-пӑшалпа усӑ курас ӑсталӑхпа паллаштарма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех Наци музейӗ ҫумӗнчи вырӑс егерӗсем ҫарпа истори клубӗн хастарӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Репетицисем ҫу уйӑхӗн пиллӗкмӗш, улттӑмӗш, ҫиччӗмӗшӗсенче иртеҫҫӗ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫамрӑксен театрӗнче черетлӗ премьера. Ҫерем ҫинчи ҫиҫӗм спектакле Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Анатолий Хмыт ҫак пьесӑна республикӑра иртекен драматургсен конкурсне тӑратса малти вырӑна йышӑннӑ. Культура министерствин пулӑшӑвӗпе вӑл сцена ҫинче тухрӗ. Е мана та вӑхӑт ҫитичченех шӑтӑка чиксе хурасшӑн-и? Куҫ мана чиксе хунӑ пек. Куҫма вӑрҫӑ ветеранӗ. Ӑна эпир сумлӑн, чыслӑн пытартӑмӑр. Пирӗн хушӑрах пурӑнаҫҫӗ ҫакӑн пек паттӑрсем. Анчах та чылай чухне вӗсене хисеплеме пӗлмеҫҫӗ. Спектакль пӗччен фронтовик шӑпипе паллаштарать. Ялти пуҫлӑх ветерана ним вырӑнне хумасӑр кӳрентерме те вӑтанмасть. Вячеслав Воронов режиссер спектакльте паянхи пурнӑҫа кӑтартма шухӑшланӑ. Ҫак ӗҫе вӑл хӑйӗн ашшӗне вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче нумай асап тӳснӗ ветерансене халаллать. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ҫав чӑннипех те пысӑк паттӑрсем эпир ӑна вӗҫӗнче кӑна куратпӑр. Паттӑрлӑх вӑл кӑшкӑрмасть вӑл. Ҫавӑн пек мӗн тесен те эпир ҫавӑн пек паттӑрла ӗҫ турӑмӑр тесе. Ун пек мар, вӗсем курӑнмаҫҫӗ те, вӗсем лӑпкӑн пурӑнаҫҫӗ, вӗсен ҫити-ҫитми пурнӑҫпа тенӗ пек ӗнтӗ. Анчах та кайран тухать вӑл пирӗн спектакльте. Анатолий Хмыт пьеса сюжетне хӑйӗн витӗр кӑларнӑ. Ватӑ ҫынна хисеплеменнине, ҫамрӑксем алхасса пурӑннине кӑтартать. Эпир нумай чухне хамӑрӑн пуласлӑх пирки шутлатпӑр, эпир ӑна пӗлместпӗр. Укҫа-тенкӗ ҫын чупатпӑр, виҫлетпӗр, ӑна-кӑна курмастпӑр нумай чухне ача-пӑчамӑрсене те. Ҫав вӑхӑтра пирӗн ача-пӑчамӑрсем те кӑш урлӑрах пӑха пуҫлаҫҫӗ пурнӑҫ ҫине. Ҫав сӑнар та пур кунта пирӗн ҫамрӑксем иртӗхсе алхасса пурӑнни. Тӑм Мирун вӑрҫӑ ачи. Вӑл тӗрӗсмарлӑхпа ҫапӑҫать, анчах та ҫамрӑксем ҫакна ӑнланмаҫҫӗ. Вӑл вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче хӑй те 14-ри ача еврейсене фашистсем пӗтернӗ вӑхӑтра вӑл хӑйӗн кӳршӗ ачисене, еврей ачисене ҫӑлса хӑварать. Вӗсене партизансем патне илсе каять. Хӑй аманнӑ пулин те. Кайран вара ҫав еврей ачисем вӗсем хӑтӑлса юлаҫҫӗ. Вот 70 ҫул иртнӗ хыҫҫӑн вӗсем ҫак Куляна шыраса ҫак чӑваш ҫӗршывне килеҫҫӗ. Спектакль ҫитӗнекен ӑрӑва кӑна мар, кашни кураканшӑн пӗр чӑнлӑха вӗрентет. Хӑвӑншӑн кӑна тӑрӑшсан тӑшмансене ҫӗнтереймӗн. Алла-аллӑн тытӑнса ҫӗршыв пирки шухӑшласан кӑна сыхланса юлма пулать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Чӑваш Ене Питӗр марафонҫи Сергей Лукьянов ҫитнӗ. Питӗртен вӑл ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫула тухнӑ. Шупашкарти Олимп резервӗсен училищинче вӑл кунсерен 50-шар ҫухрӑм утма, малашне вара Австралие ҫитме палӑртать. Сергей Лукьянов кунне 50-60 километр иртет. Ленинградри Олимп резервӗсен шкулӗнче тренер пулса ӗҫленӗскер ҫывӑрмалли михӗре ҫӗр каҫать. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх ҫулра ӑна ҫынсем пулӑшаҫҫӗ. Хӑйсем патне ҫывӑрма кӗртеҫҫӗ, тӳлевсӗрех апатлантараҫҫӗ, мунча кӗртеҫҫӗ. Марафонҫӑ тӗрлӗ ҫӗрте хыпарсем пӗлет, ҫынсем мӗнле пурӑннине, кашни халӑх епле пулнине тӗпчет. Ӗнер ӑна Сӑр шывӗ патӗнче полици ӗҫченӗсем тытса чарнӑ. Телее, пӗрле ҫарта пулнӑ юлташне палласа илсен вара хаваслӑн хӑналанӑ. Марафонҫӑ ҫул ҫӳревре икӗ кун канать. Паян ҫак кунсенчен пӗри шӑпах. Ӗмӗт кирлӗ, кирлӗ ӗнтӗ самое главное ӗнтӗ. Тусем кирлӗ, сывлӑх кирлӗ. Ӗнтӗ ҫул ҫинчен те тем те пулма пултарать вӗт-ха. Пӗччен те, тем более ӗнтӗ вот, вот мӗн ҫинчен те. Вот кӑҫта ҫитет, кӑҫта мӗн лекет, ҫанта выртса ҫыврап тет ӗнтӗ. Вот, там, вӑрманта или мӗнре ӗнтӗ кӑҫта вот мӗнле лекет те ҫавӑн пек ӗнтӗ спальный мешокра ҫыврать ӗнтӗ. Не вот горячий апат ҫимес ӗнтӗ, вӗри апат ҫимес. Вот. Вот сыр та Кока-Кола ӗҫеп тет те, кӑлпасси ӗҫеп те, и ӗнтӗ ҫӑкӑр ӗнтӗ, и все. Чарӑнса ҫимеп тет, все утса пынӑ май все ҫисе пырап тет ҫавӑн пек тет. Ну, йывӑр, конечно, ӑна пурте ун пек тума пултараймасть пуль теп. Сергей пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре халӑх урӑхларах пулни тӳрех курӑнать. Раҫҫейри ҫулра-йӗрте никам та сывлӑх сунманни ҫеҫ пӑшӑрхантарать ӑна. Европӑра ку лару-тӑру урӑхларах пулнӑ имӗш. Ыран вӑл Хусана ҫул тытӗ. Малалла Новосибирск, Пекин, Вьетнам, Бангкок, Австрали, Сидней, Кӑнтӑр Америка, Бразили, Африка, Дакар, Испани, Франци, Вена, Брест, Минск хулисемпе ҫӗршывӗсене ҫитӗ. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх, ҫул ҫӳрев икӗ ҫултан Питӗрте вӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Раҫҫейри театр ӗҫченӗсемшӗн чи ҫӳллӗ награда «Ылтӑн маска» преми. Нумаях пулмасть ҫак премие тивӗҫнисене чысларӗҫ. Чӑвашсен СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев вӗсен йышӗнче. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн илемлӗх ертӳҫи Валерий Яковлев театр тӗнчинче 50 ҫул ытла вӑй хурать. Сцена ҫинче 90 ытла спектакле кун ҫути кӑтартнӑ. Театр ӑстин парнисемпе тивӗҫлӗ ятсен йышӗ халӗ чи сумлӑ наградӑпа ылтӑн маскӑпа пуянланчӗ. Валерий Яковлев чӑвашсенчен пӗрремӗш ҫак парнене илме пултарнӑ. Кунта пирӗн йыш тӳпи ҫав тери пысӑк ҫак маскӑра. Маска ҫав тери хавхалантарать. Ҫак «Золотая маска» мӗншӗн тесессӗн ку Раҫҫейри наци премийӗн лауреачӗ. Кунтан ҫӳллӗ шай урӑх ҫук Раҫҫейре театр енӗпе. Ӗмӗрте пӗрре пулакан япала пуль вӑл. Маншӑн, пирӗншӗн ҫавӑнпа та питӗ хавхалантарать. Вӑй парать малалла ӗҫлеме. Валерий Николаевич чӑнах та чӑваш театрне сумлӑ шая кӑларнӑ. Театр искусствинче пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн кӑҫал ҫак премине илме тивӗҫнисен йышӗнче Майя Плисецкая, Армен Джигарханян. Чӑваш патшалӑх драма театрне ҫӳрекенсемшӗн те, унта тӑрӑшакансемшӗн ҫак хыпар хаклӑ парнепе танах. Вертел порой, скрывая страх, что ты король, что ты король. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. Паян ака уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Шупашкарта нумай хваттерлӗ ҫуртсенче ӑшӑ пама чараҫҫӗ. Ҫакӑн пирки хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков алӑ пуснӑ. Хулари ӑшӑпа тивӗҫтерекен организацисен 5 кунтан кая мар ҫак хушӑва пурнӑҫламалла. Ҫак вӑхӑтра пӳлӗмри сывлӑш температури 8 градус ӑшӑ ҫеҫ пулӗ. Хваттерсенче ӑшӑ шыва чармӗҫ. Ӑшӑ паракан тата ӑна сыхлакан организацисен вара оборудование йӗркене кӗртме, графикпа килӗшӳллӗн тепӗр сезона хатӗрленме пуҫлӗҫ. Пӗтӗм халӑхпа пӗрле тӑван чӗлхепе диктант ҫырнӑ самант ӑнӑҫлӑ иртсе кайрӗ. Кӑҫалхипе ӑна виҫҫӗмӗш хут йӗркелерӗҫ. Вӑл чӑвашсем пурӑнакан пур хулапа ялта ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче иртрӗ. Ӑна ӑрусен хушшинче тӑван чӗлхе сумне ҫӗклес тӗллевпе йӗркеленӗ. Хӑйсем тӗрӗс ҫырма пӗлнине тӗрӗслес текенсем диктанта Яковлев ячӗллӗ педагогика университечӗн историпе филологи факультетӗнче, Чӑваш Республикин вӗренӳ институтӗнче тата Никольский ячӗллӗ педагогика колледжӗнче ҫырма пултарчӗҫ. Диктанта аудиторие килсе ҫырма вӑхӑт тупайманнисем пирки те манман. Ӑна Чӑваш наци радиовӗн тӳрӗ эфирӗнче 105 FM тата 72 41 УКВ хумӗсем ҫинче тата Чӑваш наци телевиденийӗн официаллӑ сайтӗнче 3W пӑнчӑ НТРК 21 пӑнчӑ ру итлесе ҫырма май пулчӗ. Хальлӗхе диктант ҫырма 4000 ытла ҫын хутшӑнни паллӑ. Чӑваш Ен, Самара, Сарӑту, Тутар Республики, Чӗмпӗр тата Чулхула облаҫӗсем хӑйсем чӑвашла мӗнле пӗлнине тӗрӗслеме пултарнӑ. Диктант пӗтӗмлетӗвӗсене ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн сайтӗнче вырнаҫтарӗҫ. Пиллӗк паллӑ илнӗ хастарсене ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Хисеп хучӗсемпе парнесем парса чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Чӑваш Енре Константин Иванов ҫулталӑкӗ. Нарспи поэма чӑвашсен пурнӑҫне сӑнласа кӑтартакан энциклопеди. Кашни ӳнерҫӗ унтан хӑйне валли мӗн те пулин ҫӗнни шыраса тупать. Праски Витти ӳнерҫӗ те ҫак темӑна хӑй ӑсталӑхӗнче аталантарнӑ. Унӑн ӗҫӗсемпе Радуга культурӑпа курав центрӗнче паллашма пулать. Праски Витти тава тивӗҫлӗ Раҫҫей тата чӑваш ӳкерӳ ӑсти. Мастер хӑйӗн произведенийӗсенче пур енлӗн чӑваш тӗнчине сӑнласа, уҫса кӑтартать. Ӳнерҫӗн пурнӑҫӗ мӗн пӗчӗкренех Нарспи поэмӑпа тачӑ ҫыхӑнса тӑрать. Чи малтанхи пӗрремӗш кӗнеке Нарспи вуласа тухнӑ шкула кайиччен. Анне вут хутнӑччӗ те пӗр пӗчӗкеш кӗнеке пачӗ. Витя тет, халь эс вулама пӗлен, ҫак кӗнекене вула-ха терӗ. Вара вӑл Нарспи пулнӑ. Праски Витти ӗҫӗсем кашнине хӑйӗн евӗрлӗхӗпе тата ирӗклӗхӗпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Унӑн ӗҫӗсем Францире те, Венгрире те, Хорватире те, Америкӑн Пӗрлештернӗ Штачӗсенче те пур. Виталий Петрович вӑл питӗ пысӑк мастер, ҫавӑнпа та питӗ ирӗклӗ ӗҫлет. Вӑл пирӗн ҫӗршывра, пирӗн республикӑра анчах мар, вӑл кирек мӗнле халӑхӑн чунне те пырса тивет унӑн ӗҫӗсем, унӑн пултарулӑхӗ. Курава 88 ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсене тушпа, гуашьпа, ҫуллӑ тата вӗри эмаль меслечӗпе ҫырнӑ. Шупашкарсем картинӑсене ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗччен курма пултарӗҫ. Мана кирлӗ ку поэма, мана тата вулас килет. Константин Ивановӑн пурнӑҫӗпе, пултарулӑхӗпе кӑсӑкланаканнисем валли малалла та экскурсисем йӗркелӗҫ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина. Кашни ҫын хуть те мӗнле пулӑшӑва меллӗ, хӑвӑрт тата йӳнӗ хакпа илме тӑрӑшать. Мегафон компани Чӑваш Енри организацисене 8800 пулӑшупа тивӗҫтерме хатӗрленет. Предприятин клиентсем валли мӗнле паха ҫӑмӑллӑх йӗркелеме пулать? Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. 8800 нумай каналлӑ номер хӗрӳ лини информаципе тивӗҫтерекен службӑсен, суту-илӳ уйрӑмӗсен ӗҫне йӗркелеме пулӑшать. Ӑна астуса юлма та ҫӑмӑл. Предприяти клиенчӗсем валли шӑнкӑрав тӳлевсӗр. Номерӗн юлашки ҫичӗ хисепне компани хӑйне килӗшнӗ пек суйласа илме пултарать. Паянхи куна 8800 номер официаллӑ сайт пекех, компанисем валли чи кирлӗ хатӗр шутланать. Унсӑр пуҫне клиент пулӑшӑва хӑйне кирлӗ пек ҫӑмӑллатма та пултарать. Мегафон компани 2014 ҫулта ҫак пулӑшун ӗҫне чылай пысӑклатрӗ. Паянхи куна 8800 пӗрлехи номер ҫине килекен СМС-ҫырусене урӑх адреспа куҫарма та май пур. Анчах та улшӑну талӑк вӑхӑтне, эрнери куна, шӑнкӑравлаканӑн регионне тата компани ӗҫченӗн специализацине кура йӗркеленет. Сӑмахран, шӑнкӑравсене канмалли кунсенче офисӑн тӗп центрне те куҫарма пулать. Ахаль кунсенче вара вырӑнти офиссемпе ӗҫлемелле. Ӗҫ кунӗ вӗҫленсен вара шӑнкӑравсене автоответчик йышӑнать. Чӑваш Енри предприятисем ҫак сервисӑн ӗҫне пысӑка хурса хакланӑ. Юлашки ултӑ уйӑх хушшинче Мегафонӑн 8800 нумай каналлӑ номерӗпе усӑ куракансен шучӗ виҫӗ хут ытла ӳснӗ.